Rahmetu vel bereketu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'i ila yevmiddin. Amma ba'd. Ve i'terada el-Fadil şarihu ala hadha el-istidlali bi en qale. Ew dere. Erê erê valla ew dere Kur'an ew dere. Fadilê Şare tam ihtiraz kiriye li ser vê delîla bi vî awayî ihtiraz kiriye. Bi en qale gotiye. Çimkî ana ê berê me got ki ev sûret ev fotoğraf ev ana di çav da sûret çê dibe efendim hevdu ew dikin dikevine hissê dikevine xiyalê me van tişta wa gotine. Îya li ser viya Fadilê Şarih ihtiraz kiriye ku ava gotiye bi en qale. Lime la yecuzu en yekune ittisalul irtisamati fil hevai. Tu bi van irtisamata di çav da çê dibin û piştî çav da dikeve xiyalê ya dikeve hisa müşterek. Çima nabe ku evaneka ev ittisala irtisamata di hewayê de bin? Bele. Yani di aqlê te nabe çima ye? Ji bira bikeve hewayê. Çawa bikeve hewayê? Bi en yekune bi en yekune kullu teşekkulin yahdusu fi cüz'in minel hewai. Bi en yekune kullu teşekkulin her teşekkül yahdusu fi cüz'in minel hewai. Her teşekkül di cüz'ekî ji hewayê de bira çêbibe. Li usulî nuqtatî ileyî çimkî nuqte digîje hewayê ê o hal de madem ku nuqte digîje hewayê evan irtisamat da jî teşekküla wan di cüzekî ji hewayê de çêdibe o hal de bira evana jî irtisama wan di hewayê de be. Çima tu dibê di xiyalê de, di hisa müşterek de, di hafîzê de, çima van tişta dibê? Bele. Fe innehu yahdusu qeble zewali şekli sabıkî. Ev teşekkül hadis dibe di berî şeklê pêşiya xwe di berî ku ew hê ji ji aqlê mer ya ji hewayê derkeve û ya ji xiyalê derkeve ev şeklê didiya çêdibe. Bele. Fetettasilu teşekkülatu tam teşekkülat fetettasilu teşekkülatu teşekkülat bi heva dizeliqin tam muttasıl dibin çimkî yek li pey yekî çêdibe bi hevane otomatîk min ve yara ve yura xetten ev teşekkül ev şekil yani xet olarak çawa ku dibî çizgî ki di jor da bikişînî xetekiye ewana jî wekî wan çizgiya ku di jor da dikişînî ev xiyale eger ev ya çiye yek li pey yek tê di hewayê de ye yani ku tişkî ku tê di qafa de ye di xiyalê de ye di çava de ye nîne. Bele. Qale Fadilê Şare gotiye ve hâzâ ewlâ mimma qalûhû. Ev ya ev ku em bêjin di hewayê de ye ittisala irtisamata fil hewayê yani teşekkülkî ker çê dibe di hewayê de çimkî nuqte digîje bal wê derê ve ku em viya ewha bibêjin ewla mimma qalû ji wî mayê ku wan gotiye çêtir e. Çima? Li'enne el-qewle bi müşahedeti ma leyse fil xarici safsatun ve cehaletun. Ew tiştekî gotina li'enne el-qewle bi müşahedeti ma leyse fil xaric. Ewan teşekkül û tasewwurê ku çê dibin di qarşilixê wî de tiştekî ku tê bibînî tune xiyal heye. Hişê müşterek heye. He? Tiştî ku tu di xaric de bibînî nîne. Ê piştî ku tu di xaric de bibînî nîn be li'enne el-qewle bi müşahedeti ma leyse fil xaric. Tiştê ku ne xaric nîbe û tu bê midiye. Tiştê ku eslê wî tune tu bê midiye. Ev ya safsatetun ve cehalet. Yani safsateye safsateye yani ku tu kokayî koksiz e bêkok e û cehaliyet e yani. Sima qale Fadilê Şerh devam kiriye dîsa wiha gotiye. Velime la yecuzu en yekune zalike fil basarî. Yani çima ev teşekkül ev şekil leme çima nabe ku çav de be? Lime la yecuzu en yekune fil basarî. Vel ilmu bi enne el basara la tertesimu fihi illa suretul mukabili. Leyse bi burhanîn ve tercîbetu la tecribetu la tufîdu. Îca ku tu bibêjî lîme la yecû en yekûne fil bed yani dibe ku di Basrê de be. Ya tu îtiraz kî ewa bibêjî bi enne li Basra la tertesîmu fî îla suretul muqabil. Di çav de ancak ew suretê ku di qarşixî çav de ew di çav de îrtîsamê bike. A evê gotine wel ilma bi vî awayî leyse bi burhanî. Ev ya delîlekî heqîqî nîne. Rast. Delîlekî heqîqî ye ku li serê delîl heben qet'î be nîne. We tecribetu la tufîdu efendim tu li qarşî yekî sekînî tu çavê xwe tu çavê wî de dibînî ew jî xwe tu çavê te de dibîne evê tecribeanêka jî fayda ku bi enne l basre la tertesimu fî ila suretil muqabil Ev tecribe jî denama fayda vî awayî nade. Yanî ku carekî awa çêbiye ya carna me re awa dibîne ku her gav awa dêmek nîne yanî. Ev ya şey, ev ya îhtiraz e. Îca ew ê ewilî cewaba çi bide? Cewaba lîme la yecuzu en yekune îttîsalatul îrtîsamatî fîl hewayî ewilî behsa cewaba hewayê bide. Di paşê cewaba lîme la yecuzu en yekune zalike fîl basarî wel îlmî awa cewaba leyse bi burhanîn ve tecribetu la tufîdu cewaba didî aviyayê. El cewabu anil ewelî. Ku çi bû ê ewel? Lime la yecuzu en yekune îttîsalul îrtîsamatî fîl hewayî bi en yekune kullu teşekkulin yehdusu fî cuz'in minel hewayî bi wusulin nuqtetî îleyh fe innehu yehdusu qeble zewalî şeklî sabiqî fetettesilu teşekkulatu ve yura xetten. A cewaba vî ya. Cewaba vî ya nika yanî ku em ê bijin evan îrtîsamata Em van şekla van fotografa ewana di hewayê de ne çav de ne ji çav ku here bikeve xiyalê wisa nîne. Îca divê cewaba vî ya çi ye ev e. Bi enne beqae teşekkulî sabiqî inde husûlî teşekkulî ba'dehu yeqtedîl xelae. Beqae teşekkulî sabiq. Ew şeklê ku berê derbas bû. Beqawî îne teşekkulî ba'dehu. Şeklê pêşî bimîne heta şeklê pax paş wî. Tamam. Ya wê gavê şekil li pey şeklê tê. Şekil ji hev naqetin. Wisa ye. Beqa şeklî sabiq îne teşekkulî ba'dehu. Teşekkula piştî çêbû Îca ew ê jî hebe heta teşekula pişt wî. Ew ê jî hebe heta teşekula pişt wî. Ew ê jî hebe heta teşekula pişt wî. A ev yanî ku yeqtedîl xelae. Yanî ku valebûn kê heye ku loma vana diçin li wê valebûnê top dibin qeyd dibin. Yanî boşlixê dixwaze. Halbukî di alemê de boşlix tune ye. Di alemê de yanî tu çi bibêjî bibê îlla her der dolî ye, tije ye. Yanî ciyê ku te dibê xanî xalî ye, boş e hema hewa tê de ye. Boşlix tune ye. Enne yaqtil xala fe bana xala dixwaze belê. Fe inne teşekkul innema hedese fil hewayî. Teşekkür li hewa çêbiye. Tamam. Çima li nihayatihi l-muhitati bil cismi l-mutaharriki fihi. Li ve inne teşekkül innema hadese fil hewai li nihayatihi. Ki bu nihayata teşekkülê ew nihayatê ku el-muhitati ew nihayat muhitê bil cismi. Bil cismi l-mutaharriki fî ew cismê ku hereket dike di hewayê de ji wî ji wî ji wî re îhatekî heye. Yani ê ku dora wî qapat kiriye heye. Qapat kiriye heye. Ve beqa'u nihayati bi haliya ba'da xuruc l-mutaharriki anha beqa'u nihayati bi haliya em nihayeta li halê wî bêlin. Yanî her yekî ku tê dikeve yekê. Ê din diçe, ê din tê, ê din diçe dimîne heta ê din tê, dimîne heta ê din tê. Beqa miteherike em li halî bêlin piştî xurûca miteherikê ena ji van nihayeta ku derkeve yeqtedî ihayeten nihayatî bil xelayî. İhata çimkî her yekî ku çê dibe nihayetekî xwe pê ve digire. Yani mesela em bêjin metrekî ye, du metre ye, yekî din çê dibe sê metre, yekî din çê dibe day metre, yekî din yani nihayetekî bi wî halî û teşekulata wî heye. Ê wexta ku hebe ve beqa nihayetî bi hale ba'de xurucî miteherrikî ena piştî ê ku têkeve hereketê yek çê bû ew derket ê din kete dewsê, ê din çû ê din ket dewsê newsa. Yeqtedî îhate nihayetî bil xelayî. Dime evan nihayeta gere îhate bi boşlixê bigirin. Wexta ku îhate bi boşlixê bigirin demek boşlix dê me heye. Boşlix dê me heye. Ê ev yanê ji ku boşlix hebe nabe. Newsa boşlix tune çünkü tiştekî boş tune ye. O halde ne var e? İrtisama, ittisala, irtisamata di hewayê de nîne. İttisala irtisamata di çi de ye? Di hîsa muşterek û di xiyalê de ye. O di çavê însan de ye. Di hîsa muşterek û tabii ew jî ji çav mesela dere hisê dere xiyalê ya. Ve anî sanî ê dudiya wiha da ku dibê ewla mimma qaluhu li enne el-qewle bi müşahedeti ma leyse fil xarici sefseretun ve cehaletun. Yani ku em bibin ê hewayê be çêtirê ku wî mayê ku wan gotiye. Ewanê ku wan gotiye çi gotiye? Ewan gotiye ki ku efendim teşekkula vana ku çê dibe bi hisa müştereke û bi çiye bi xiyalê ye. Bi xiyalê ye. Ewan wisa gotiye. İnca ku em bibêjin hewayê çêtir e çima li enne el-qewle bi müşahedeti ma leyse fil xaric Tiştê ku di xaric de qarşilixî wî tune be, em bînin îsbata wî bikin ev ya safsate û cehalet. Safsate û cehalet. La cevab anî sanî bêne el qewle bi zalike ewla bi en yunsebe ila safsati vel cehaleti ewla min el qewli ji gotina bi wücudî quwetin lil insanî yudriku biya şeyen ba'de xeybetî. Yani bi ennel qewle bidalike qewli gotina ku em bibêjin îtîsala îrtîsamata di hewayê de ye her teşekulkî ku çê dibe di cuzekî ji hewayê de ye bi usula niqtetî îleyha feyne yehzu qeble zewalî teşekul sabiqî teşekulkî din çê dibe aviya qewle bide ewla bi en yunsebe bê nisbeta île safsateti vel cehaletî Ewlatirê minel qewlî bi wicûdî quwetî lil însanî yudrîku biya bi wê quwetî şey'en ba'de xeybetî. Wisa ye, he? Yani îro tu düşünce bibe, tu were düşünce bibe tu tu Tiştekî ku te dîtiye ana ne li ber çavê te ye weya manzarekî weya kêfekî weya zewqekî weya ziyafetekî ya îsal serê gulanê hûn çûne ziyafetê hûn alî çûne çiyayê Hesûnê dengê min tê te ya alî pira mala Badê li wê derê we ziyafetkî xwe derbas kir ew ziyafet eqlê te daye tu karî xiyala wî bînî ber çavê xwe. He? Yudrîku biya şeyen ba'de gıybetî piştî ku tiştek gayîb bîye jî dikarî wî wê manzarayê tikî qehfê. Tamam. لأنه مع كونه مشتملا على القول بمشاهدة ما ليس في الخارج قول بمشاهدة ما لا يقابله البصر. لأنه مع كونه مشتملا ku em ewha bêjin Gotina bi wücûda quwetin lil-însan yudriku biha şeyen ba'de ğeybetihi ma'a kewni müştemila ala qewli bi müşahedeti ma leyse bil fil xaric. Ew tiştê ku ne di xaric de ye gotina bi müşahedeta wî ye. Ma'a kewni müştemilen şamilê li ser ala qewli bi müşahedeti ma leyse fil xarici ma'a li'ennehu ma'a kewni awa li'ennehu avî qewla. Qewlun bi müşahedeti ma la yaqbeluhu yuqabiluhu al-basar. Qewlekî ye bi müşaheda wî mayê ku la yuqabiluhu al-basar. Çav bi wî muqabiletê nake. Çawa yanî? Çira tamam te dîtiye ama ew manzara tev neketiye reşka çav. Ha. Neketiye reşka çav. Wela yekunu fi hukmi ma yuqabilu ne muqabile kiriye û ne di hukmê muqabilê de ye jî. Ha. Ne. İca piştî ku muqabile nekiriye din hukmê wî de ye ne ware. Ha. Em çi dibêjin? Ha. وجود قوة الإنسان يدرك بها شيئا بعد غيبته نكو مشاهده إدراكه حسه خياله Belê. إدراكه حسه خياله مشاهده نينه نكو تدبيني تبي وابيا وها شان نينه أو درك تديا وديتن شو قديا Tamam. إجا هات فرسيدا Hı. وأما قول الشيخ Yani. أبو الشيخ قلت يا شيخ جو فعندك قوة قبل البصر إليها يؤدي البصر كالمشاهدة وعندها تجتمع المحسوسات فتدركها يك وجو عندك فعندك قوة وجو عندك قوة تحفظ مثل المحسوسات Tamam. أما مسألة كتابة بعد تحفظ المجتمعات يا بلى. بعد الغيبوبة وعندك قوة تحفظ مثل المحسوسات بعد الغيبوبة تحفظ مجتمعة فيها مجتمع دوي قوة دي Ha. وبهاتين القوتين قوة قبل البصر وقوة تحدث مثل المحسوسات بعد الغيبة غيبوبة كنت بقى خيال أبا أبا عول Hı. كالمشاهدية Ha. وأدجي كنت بقى خيال يعني محسوسية أدجي خيالة Ha. وأما قول الشيخ وعندك قوة تحفظ مثل المحسوسات بعد الغيبوبة تحفظ مثل المحسوسات مجتمعة فيها مجتمع دوي قوة دا أما في قولي فإشارة إلى الخيال Ha. إشارة إيه عول إشارة ببال حسام مشترك حسام ببال مشترك محسوسات باي Ha. بال حسام مشترك محسوسات أدياجي ببال خيال باي Tamam. واستدلال على وجوده سر وجود خيالي بالمشاهدة الباطنة Belê. وظاهر بالمشاهدة باطنة بمشاهدة ظاهرة نه Belê. Yani çava بالمشاهدة باطنة زوی اشترا بيجم Belê. Çünkü artık tediti ev ya darbas biye. Yani. توی تشتی کتینی و منظره تینی عقل خو او یا خیاله. نکل قرشی چهره ته تو یا فوتوغرافی بیت قافی خودت شید. Belê. يعني كل قارشي تعبي تبت فوتوغرافي خيالي خودت شيك ادي حساب مشتركه ادي يعني كا خيال لنا. Tamam. اما Ku ne li qarşî كدار tebe? ماكي ها Ku ne li qarşî tebe? نلقى شي زماني درباس بيه Ha? وتلقى خودت كيف يا خياله. Eh, ev ya xiyal. Tamam. قال الفاضل الشارح Hı. فاضل الشارح Yani. قال الفاضل الشارح واستدلوا على مغايرة الخيال للحس المشترك من وجهين Yani. دليل آنين لسن مغايرة خيال الحس المشترك رد مغايرة بدون بدوجه دليل آنين He. يعني حس مشترك Hı. وخيال كجبدو آيري من دليل يوان ددونه Tamam. أحدهما يجمع هاد وجه Hı. أن المدرك قابل Belê. أو تشتكتي لكن قابل إدراكه Belê. والقابل يغاير الحافظة Belê. إيه قابل إدراكي به مغاير حافظية E. الحافظة را مغايرة Yani. كما ده مغايرة جي لحجتي. Çimkî delîlekî wî heye. Erê. Heye delîl çi ye? Enne el-wahide la yasduru anhu illa el-wahidu. Av ya ne baş e. Ha. Ye yanlış e. Yani yek ancak yek jê sadir dibe. Newse yek. Ji yekî pir sadir dibe. Na ev ev ya ev ev delîl hanê di cî de ya. Ha? Me jî di felsefê de xwende yanê ji yekî ji yekî yek çêdiba. Mesela Örnek karî Seyda bêjî. binê ji yekî yek çêdibe dibe di do. Ji li ser wî yek zêde dibe dibe sisê, li ser wî yek zêde dibe dibe çar. Ew bi hesabê matematîkê diçe a. Seyda. A. Ey ji yekî di do çêbibin nabe. Na. Çima? Wala ew kê ma ew wisa yani li gorî qaîdeyê mantiq û Sabir bike matematîkê. ez tişta bipirsim. Deqekî. Deqekî. Ji yekê tu yek bû yek tişter çêbû aîla te. Ew ew wisa Ji nîne. we sabir bike ji we ji we her dua deya bîst heba çêbû. Ew Tornê nîne wan jî wa wisa. çêbû. Wî navê navê binê tu tu yanlış lê dinêriya. Ez ona mesela ji Rebbê alemê ew ê ana bîne bê ew kê ya. Ji Rebbê alemê tek tîp tiştekî çêbûye. Ev ayîna ev ev kaînat Sabir bike. ê godarî nakî tamam. Min te godarî kir Sabir tamam. bike ez sana bêjim dawiyê. Ew ya em mesele nabin xaliq. Ew e Tu ew. mesele bî xaliq ji xaliq îcada vî mexlûqî tev kiriye. İşte te, tek wahid ha. Yani ev alem bi yek şeklekî yekî dide nîşandanî, yek tiştekî jê çêbiya. Mesela Sabir dikî. eqlê Ew feal divê e. heyûla çêbiye, sabir bike. Divê heyûla çêbiye, tev ji heyûlayê çêbiye. Ha, işte ew kawal ev ha. Em jî dibin kî seyda, em divê heyûla tunîne mehale mehale mehal. Eqîda me jî ev. Ew wisa dibin ha. Yani aslê seyda aslê kaînatê maya kaînatê ji Xweda çêbiye. Ji wê mayayê jî her tişt îja bela biya. Düşünce wan ew e. Bila linere deqekî divê girtiyek qebdek ji nûra xwe Xweda gotewî kûnê Hebîbî Ehmeda hêjne erş û ferş û kursî û qelem hêjne lewh û enbiyayî muhteşem salîha tesbîhê kir û nizam çi û çi û çi paşê ji wî nizam çi çêkir û çi çêkir û îca wa çêkir. Alemê çê. Neyse. Ana me misala yê were yani me ya tevzina min. Ev ya yek hiye أحدهما أن المدرك قابل والقابل يغاوي الحافظ لحجة هي أن الواحد لا يصدر عنه الواحد. Tamam. ل لحجتي ولمثالي. Tamam. مثال شيء هو أبا أن الماء يقبل الأشكال ولا يحفظه. Nale. Avê têkî kîja bardaq rengê wê bardaqê çi be av şeklê wê avê ew e. Erê. Ne var e? Ama la yahfizuha av wan şekla muhafaza nake. Bele. Çünkü şeklê avê tune ki heta ku wan şekla muhafaza bike. Bele. Şeklê avê bardaq e. Di çi dabe şeklê avê ew. Bele. İca dibê vel qabilu yugayiru hafize li hücceti dibê vel hüccetu zayıfet. Bele. Hücce zayıf. Erê. ومع ذلك تبي زعيف بنا يعني حجاك أن الواحد لا يصدر عنه إلا الواحد أبي الدليل ضعيفة Bele. ومع ذلك تجزع في تويجي فإن الخيال الذي هو الحافظ Ha. أو خيالك حافظة Erê. هذا الشيء خدا قرتيه يجب أن يقبل الصور Erê. أو حافظ كذا سورة تجي قبول بك حتى يمكن أن يحفظها Bele. حتى في إمكان بقى سورة قبول ك حتى في إمكان بقى وان سورة محافظة كش Erê. يعني دخيال خداش خلا بيله Bele. وزي Erê. وأيضا Hı. تجي Hı. Hüccet vel hüccetu daifetun ve eyda wekî zu'fiyeta hüccetê tiştekî jî heye. İnneha muaridetun bil hissil müştereki el müdriki li eşyaya muhtelifeti. Evê hücceta muaride dike bil hissil müşterek. Muaride bi hisa müşterek ra. Ew hisa müşterek jî ku el müdriki li eşyaya muhtelifeti. Hisa müşterek müdrikê gelek tiştekî şikeye. İnna muaridetun bil his ve bin nefs. Muaridayı bi nefsê re jê ye. Elletî ew nefsa ku tef'elu ef'alen muhtelifeten. Alîkî nan dixwî, alîkî avê dixwî, alîkî lingê xwe li erdê dixî, alîkî kilma xwe dihejînî, alîkî çêrê filankes dikî, alîkî şi'ra ser xelqê çê dikî. Olur mu ya? Bana tev ji hev re yani va ef'alê muhtelîfe te dibî yek ji yekî re ancak yek çê dibe ne wisa ye. Aqulu ez xeber dim, ez bêjim. Cewaba wî ez bêjim. İctima'ul qabuli vel hîzi fi şeyin wahidin la yedullu ala wahdeti mazdarihima. Belê, pêşî re derbas bû İctima'ul qabuli vel hîzi fi şeyin wahidin. Ku hem وعندك قوة تحفظ مثل المحسوسات بعد الغيبوبة ومجتمعة فيها وبهاتين القوتين يمكنك. Yani hem ve kuvveti aneka tüşüm ki hem ve kuvveti kabul ki içtimaa kabul ve hem muhafıza. Kabul de hisseda muhafıza de khiyal ede. İcab ku kabul و حفظ شيء واحد به لا يدل على وحدة مصدرهما. دلالتكم مصدر قبول و حفظ يكنين دلالت ناكك. فإنهم فجي يجوزون اجتماعهما في شيء واحد لقوتين فيه. جائز ذرن اجتماع قوة قبول وحفظ شيء واحد كما لقوتين في شبك دو قوتين. قوتك حفظية. مثلا بإنسان إدراك حسية خيالية. ذي إنسان حس وخيال تيده تكارا حس قبول لك خيال جي محادثتك. هو دي إنسان ده حس وقبول تفاية. Piştikleri حس وقبول تفاية ancak yek yeki digre başka nagre ne güzel demek. فإنهم يجوزون اجتماعا في شيء واحد لقوتين في كالأرض مثلا. الأرض ده كم قوتنا؟ الأرض ده efendim قوتك هي جسمه. جسم آغره. آغرتي خوارد خوازه. وش هي؟ بسر بی آغری هوا هیه. اوه هوای جی جوره دخوازه. تو بیتکی تیدا داتینی. جوره داره بجور داره. هوا بو تیدا دو قوت. نوشه. اوه جی انسان جی عین هواه. حس هي حافظة هي يعني خيال هي. حس قبول بك حافظة هلتينه. هر دوی كدانة دي إنسان. فإن مجوزون اجتماع بشيء واحد لقوتين كالأرض. وأما افتراقهما في صورتين يدل على مغايرة المصدرين. وأما افتراقهما في صورة يدل على مغايرة المصدرين. وأما افتراقهما يعني أبا هل يكون هذا قتل؟ افتراقهما في صورة يدل على مغايرة ما هي بسي جوابي ما يكيمن. جواب إشارة هي دولة ها. ها؟ وأما افتراقهما في السورة في السورة افتراقهما في السورة في السورة يدل على مغايرة المصدرين. افتراق قبول وحفظ سيدا. جاب آيرين قبول حسية حفظ خيالية. افتراقا في سورة يدل على مغايرة المصدرين. هذا المصدر يعني مصدر قبول آيرية مصدر حفظ آيرية. وأما افتراقهما في سورة يدل على مغايرة المصدرين. فيدل يا سيدي آمنا فيها فيدل. أكو فيدل بآجل فيد قرم والله. مالي. بسكن. وفيدل بألفيد قرم. تمام. تمكي علينا أمايا وجواب أمايا تنية. تمام سيدي. نعم. والمعارضة بالحس المشترك والنفس، وأيضا إنها معارضة بالحس المشترك المدرك لأشياء مختلفة قوية. يعني إجابة جواب والمعارضة بالحس المشترك والنفسي، والمعارضة بالحس وبالنفس. يعني هذه معارضة ليست بشيء. يعني هذه معارضة نتشتكية. نتشتكي. نتشتكية. بله. ليست بشيء. كما نتشتكية؟ ليست بشيء لأن الواحد قد يصدر عنه الكثير. بله. تقول واحد يكذب واحد يكذب نفسه. لأن الواحد يصدر عنه الكثير. إذا كان الصادر بالقصد الأول شيئا واحدا. صادر بالقصد الأول شيئا واحدا. يعني إله. إذا كان الصادر بالقصد الأول صادر شيئا واحدا، يعني صادر شيء واحد كل شيء أفندم هيولاية. ثم يتكاثر بقصد ثاني جوه هيولاية الشيء بفرض. أبي أوان نابجه بريم. تمام. أبي أوان بجا ما مي قبوشا نابجنها. تمام. مقوكي إذا كان الصادر بالقصد الأول شيئا واحدا ثم يتكرر بقصد ثاني أو كانت وجوه الصدورات مختلفة. بلى. لأن الواحد قد يصدر عنه الكثير إذا كان الصادر بالقصد الأول شيئا واحدا أو كانت وجوه الصدورات مختلفة. تمام. وجوه الصدورات دقشك. فالصادر عن الحسن المشترك حسام مشترك صادر به هو استثبات الصور الماضية عند غيبة المادة. طلبا ثابت كرنا. إثبات يعني إثباتها. طلبا إثبات كرنا. طلبا إثبات كرنا صورة مادية لدي غيبة مادة. تمام. حسام مشترك. تمام. ثم يصير بشتي حسام مشترك إجا فيصير مستثبتا دفع طلباء إثباتا للألوان والطعوم وغيرها بقصد ثاني. بقصد ثاني بشتي كنت سريع أول مادة روت تي ميداني يعني تبيدا طعمه شكله تشلي فايدة من قصد ثانية وغيرها بقصد ثاني. تمام. وذلك كما önce madde İstabı suret maddiye. Tamam. Başı talaba isbat esbul elvan ve asvat ve tu'um araya. Evet. Liinqisami tilka suver ileyha. Evet. O suveri maddiyetin kısım kini bal elvan ve asvat ve tu'um. Evet. Kupe ve digirin yani. Evet. وذلك وكي شيء الإبصار الذي. Kel ibsari lezî fi'luhu İdrakul levni. İdrakul levni. Meni. Peki ibsara ku fi'la wê ibsarî idraka lewnê ye. Yani ew bi xwe îja rûyê rengî dibîne. Rûyê rengî dibîne idrakul levni. Tamam. Çima innehu piştî idraka lewnê de yasiru mudriken liddayni. Tamam. Di pera de mudrikê ji bo du hebê ziddê ye. Çawa? Yani suret o lewn. Tamam. Likevni levni müştemilen aleyhima. Tamam. Lewn müştemilê li ser du heb didda ye. Lewn müşterekê ser du heb didda ye. Çawa yani seyda? Tira bine ve zalike kel ibsari lezî Tamam. Fi'luhu ne var? Kel ibsari ve zalike kel ibsari lezî fi'luhu fi'lahu ibsari kiye? İdrakul levni. Bele. Fi'la ibsari idraka levni. Bele. Sümme piştî ku levni fi'lu idraka levni kir şunda Tamam. yasiru mudriken li daddayni. Tamam. Piştî ku idraka levni kir dibe mudrikê ji bo du tiştê ku ziddê hebin. Tamam. Likevni levni müştemilen aleyhima. Lewn müştemilê li ser diddatê. Yani di reng tên meydanê rengî çêdibe ew e. Mesela, mesela rengî kel ibsar lezî fi'lu idrakul levni. Bele. Kel idraka levnkî dike. Erê. Lewnekî idrak dike. Ha. Piştî idraka lewnê kir Ha. evê lewnî Ha. da rengekî ye. Vî rengî sadece di xiyalê de reng tenê namîne. E. Yek di doy di jî lê çêdibe. E. Ê wextê bi çê bû em ê yek sor e yek spî ye. Yek reş e yek spî ye em ê jî. E. Ta çêdibe. Ev ya je bi de midriken li diddeyn li kewni lewnî müştemilen aleyhima. Çimkî lewn illa reş nîne, illa spî nîne, illa sor nîne. Erê. Te got idraka lewnê dike, evî lewnî dibe ku reş û spî reş be, dibe ku spî be vatîk dibû idraka zidda. Dibe ku sor be mesela, dibe ku pembe be, dibe ku awa be, kesk û sor û zer be, welas. Belê zulam. Tamam esabakumullahu xeyren kesîr ez herim camiyê seyda.